8 og 15 ára drengið voru drefnið í skota ára sem Ísraels hers á vesturbakkanum í morgun. Viðraðurum bóknar hljóðgasa sem senn rennur út standa ennifir. Jörða og Reykjaneskaga hefur látið verulega á sjá eftir jærhæringarnar undanfarnar vikur. Grjót hrun hefur orðið víða, nýjar sprungur myndast og eldri sprungur stækkað. Lagreglan í vestmanniðjum rannsakar er rannsakarkvortur ekki að mikið skemmtir á varsleislunum til eigja til refsiverðs gáleisis. Fyrirtækja eigandi segir ramaksleisi yfirhófandi varsleisi og bylun í herjólu sínað skoðaverði ástandið. Rúmennskur Karl Madur á Fertugsaldri lest af sárum sínum eftir eldsvoða í stangar heilum helginna. Þetta er annað döðsvallið á skömmum tíma vegna eldsvoða í atvinnuhúsnaði þar sem fólk býr. Þæfum 1,5 miljardi verður varðið í aðgjörði bjargar íslenskri tungu sem kynntar voru í dag, efla á tekstun og þalsetning og ríka áherslaverður lagð á íslensku kjenslu fyrir innflytjendur. Komiðið sæl. Búist er við að tilkynnt verða á hverju stundu hvort samningar náist um framlengingu vopnallis á gasa. Það tók gildi á förstu dag, var í gærframlengtum tvo sólarhinga og rennur að óbreyttu út í fyrramálið. Hafars lísti fyrr í morgunni við vilja til að láta fleiri gísla úr haldi gegn því að áframirði hlýja á árásum Ísæls hers á gasa. Stjórnvöldi Katar, Egiptarland og Bandarregjónum hafa haft milligöngum viðræður í um hlýja á árásum. Ísæls herr draf tvö börn á Vesturbakkanum í morgunnsáka stjórnvöldum þar. Læknir á spítalarsendi út neyðarkall eftir að skriðdrekar hindruðu aðgang sjúkura bila. Algeint er að Ísæls er gerið skindi áhlöp og leitað výgamennum og vopnum í jeninn flóttamannabúðunum og Vesturbakkanum. Íbúar segja langt séð og síðan umfangið var eins og í nótt. Undir morgun voru tveir drengir, 8 og 15 óra gamlir, skotnir til bana. Fréttamaður algja síra á staðnum hefur eftir íbúum að yngri drengurinn hafi verið í fótbolta þegar hann var skotin í bakið. Í yfirlýsingu Ísaelsers segir að tveir hátsettir leiðtokar vígamanna hafi verið drefnir. Tveir til viðbótar hafi beðið bana í átökum. Það er það að skiljaða hlaupur á ásvöldsverðinni. Það er sér og að við skiljaðum hlaupur á ásvöldsverðinni. Það er sér að við skiljaðum hlaupur á ásvöldsverðinni. Yfir 15.000 manns hafa verið drepin á gasa síðan 7. oktober og meiri hluti íbúa er á verðgangi. Hljö hefur verið á árásum þar í vikunni. Á sama tíma hefur Ísaðelser drepið og handekið fleiri á vesturbakkanum. Fórsetti læknaðun um landamæra sendi frá sér neyða kalli gær og sagði að Ísaelsir hefði hindrað fyrr sjúkrabíla með því að leggja skriðdregum við ingangspítala á vesturbakkanum. Það er náttúrulega nefnir fyrir einhverja af það að hluti í hospital og það er náttúrulega nefnir fyrir því að hluti í þessu bíla. Það er náttúrulega nefnir fyrir þess að það er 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 fyrir þess að þa Tjómsmálar á þeirra sviðstjóri almannavarna og fleiri komu til versmannægja í dag til að ekki mata ástandið eftir að varslöknum til eigja skemmdist. Fundar var með heimamennum í dag og meðan annars skoða til hvaða ráða verið hægt að grýpa ef svo illafæri að varslöknin gæfi sig alveg þannig að ekkit vatn bærist um manna. Víður einnig svo sviðstjóri almannavarna segi markmið að koma í veg fyrir að varslistverði því fyrir utan neyslu vatn sem mikilvægt að fyrirtækin ekki síst fisk Nei, það er bara allt í skoðunar. Það er alls konar leiðir til að, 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 að hérna, koma til ekki að vatni hingað eða nefnilega vatni hingað og svo líka bara hvað ef, að, ef ekki þetta er að gera. En, en svona það er markmiðið þeirra komið vekk fyrir að skapjast neður ástand. Það er það sem að, þetta verkefum við snýstum. Ég sé þú verðst með farangur með þeirra alltaf að vera lengi. Já, við erum þetta fram á helgin að, að vinna í þessu bara. Frangandastjóri Brökkhúsi í Vasmanníu segir stöð Lauruglan í Vesmæni um rannsakarkort skemmtir á vastlög til eigja megið reygi til refsiverðs gáliðsís þegar akki er í hýjins fór í lögnina. Lauruglastjónin segir að leðslansi verður að löskuð og nú gangja áallanir út á að reyna festana eða tryggja í núverandi stöðum svo hann þóli mögulega sjórót á komandi vikum. Nægt vatn sér til húsveitunar ef lögning gefur sig en erfitt verður að tryggja aðunni í lífinu ferskvatn. Það er hérna í innsiklingunni til eia sem að vastlögnin liggur. Hún er stór skemmt á 300 metrakabla en enn vonast menn til að það verði hægt að gera við hana núna uppur hátegi á miðugudegi en við skulum heyra þeim sem að reyða sig að öllu leiti á vatni sinni framlýsli. Eitt þessara fyrirtæki er björnbrukhúsið Broðurs brúri. Frangatastjórun segir stöðun að slæma en það sé lána að framleyslanir í lámarki á þessu mórstíma. Brukhúsið sé fyrst og fremst ferðarþjónustu fyrirtæki sem selur eigin bjór engum á sömrin. Þannig að februar og mars þegar við förum í 100% framleyslu þá þarf vatnið að vera 100% í lægi að því að við nótum mikið vatn. Ljóstöra nýleiðsla verður ekki löð fyrir því sumar og því er treyst á viðgerð. Jóhann segir ímislegt britna í eigum en björnframleysla en vers meðan sig lífsviðuveri og framleyslan um 35.000 lítrar á ári. Jóhann segir að Ímsu hefði gengið. Rafumagnir fórum nánast af, af bæinum í, í, í síðasta vetur herjólur gengur ekki að því að það vant að skrúna ánum og svo er vatni núna þannig að, þannig að þessi fríþættir sem, sem að þyrtu að vera í lægi í ljósið þess að við búum að eyju það er svolítið leiðalt að þeir séu ekki í lægi Núna sé því nöðs er lett að skoða þess að vera ekki í stætti sem þurfa að vera í lægi og tryggja rámvagn og vatn. Þrátt fyrir finnst honum lífið í eyjum indislegt Ja, þetta er alveg paradís. Uh, ég myndi hverki annars það er vilja vera en það er, það er vissulega þannig að þetta er mun meiri paradís yfir sumatíman heldur en yfir vetratíman. Gríðarlegu umverki er um alla Reykjaneskaga eftir jærhæringarna sem dögnið hafað er yfir. Við Krísuvíkulbjörg virðist í jörða ætla falla í sjófram og lagregla varar almenning við ferðum um sveiðið. Kraftarnir á Reykjaneskaga sjástu víða og mikil aflögun hefur orðið á landslægi þar undanfarið. Fjallið Þorbjörn segum tæpan metra 10. november. Frá þeim degi fram til 21. november segða um 10 centimetra. Land Rís hinsvegar í svartsengi og hefur frá 10. november risið um rúmlega 20 centimetra. Flestir hafa sennilega séð myndir af skemdum, sprungum og sigdal í Grindavík en áhrifana gætir mun víðar á skagjanum. Landverðir hafa skoðað ummerkin eftir hamfariðnar. Grjót hefur víða hrunnið úr hlýðum fjalla á Reykjaneskaga til dæmis hér á djúbavatsleið svo það er vissara að fara varlega á þessum slóðu. Landslægið ber þess líka merki að þetta hefur reglulega gerst í gegnum tíðina en það laung sagað um jartræringar á skaganum. Hér við Krísuvíkubjarg er gömul sprunga sem hefur stækkað töluvert í jartræringunum undanfarið. Þessi hluti hérna, hann er að kljúfa sig frá og það er ekki ólíklegt að með tíman munan falla í sjófram. Fallið er hátt og þá sennilega ekki eftir að fara lítið fyrir því þegar jarðvegurinn losnar endanlega frá, hvena sem það verður. Láreglann á Suðurnesjum hefur varað almenning við ferðum um reykaniska á Facebook síðusinni. Það getur verið varasamt að ganga um svæðið vegna fjölda nýra sprungna. Þegar snjóa taki megi búast við að fenni yfir einhverjir þeirra. Þá megi sér merki um grjótrun víða. Á þessu svæði tröllatingju, keili, viðtísjáfallavegur og, og þar í kring og hugsanlega ég átt einn að klefa þannig. Þannig að ónemndum sko þorfinni við ekki reynda ekki. Gunnar segir að allar upplýsingar eigi að vera aðgengilegar ferðamönnum, bæði með sjálfvirk og SMS-i og í gegnum upplýsingarsýður. Óráfi verist vera með að hlutafa í Marell, eitt þeirra gaggrindi harðinlega stjórnfyrirtækisins og fyriröndi fórstjóra, í opnum brefi í dag. Stjórnin segist fagna opnu samtalið við hlutafa félagsins. Telejás Capital Partners sem á ríflega 30% hluti Marell byrði í dag og opi bref til stjórnar fyrirtækisins. Það er farið hörðum orðum um stjórnar hætti þegar það er máttlösur og það setur agbýtur á félagið. Þá er einning farið hörðum orðum um fyriröndi fórstjó Hins vegar er stuðningi líst við þá ákvörðun að hafna nýlegu yfirtökutilbúði í fyrirtækið. Stjórn Marel segir í tilginningu sem byrt var núundi kvöld að hún fagnir opnu samtali við hlutafa félagsins, þar með taliði Telejós. Marel hafi átt fjölmörk samtölu við Telejós frá því það var hlutavi líkt og við aðra hlutafa. Frettastóa sendi fyrirspunna á fjármála eftirlíti í dag um hvort mál sem tengdust Marel eða við skiptum með brefi Marel væru til skoðunar hj Fram kemur í svari þess að lög takmarki möguleika þess til að tjá sig um hvort einstök mál síðu til skoðunar eða ekki. Fyrirsputnum er einnig beint til Arjón banka um hvort bankin hefði átt í samskiptum við fjármálaeftilitið regna málefna Marels. Svar bankans er á þá leið að honum beri að upplýsa fjármálaeftilitið um að hans í eigandi brefa í óskildri starfsemi og það hafið bankin gert. Karlmaður á Fertursaldri sem var fluttuð þungthaldin á sjúkura hús eftir eldsvoða í Stangarhíl á sunnudag lest í gæðir. Í tilkynningu frá lauragla á höfuborgarsæðinu kemur fram að maðurinn hefði verið frá Rúmeníu. Hann var fluttir á sjúgrása sem tveimur öðrum. Elds upptök eru endil rannsóknar og lauragla vill ekki tjá sig frekar. Húsið sem kviknaði í er aðtunuhúsnaðin fólk hefur haftar aðsetur. Þetta er í annað döðsvalli þá stuttum tíma af völdum elds í slíku húsnaði en pólskur Karlmaður lesti eldsvoða á föðunahafða í oktober. Á þessu ári hafa árið fjórir alvarlegir brunar í húsnæði þar sem notkunir ekki í samræmið skráninguhúsnæðis og aðalskipilags veitarfélags auk eldsvoðan í Stangarhjól og Föðunahafða kviknaði í yðnæðar húsnæði í Hafnarfyrði og áfanga heimili í Vatnakörðum. Já, Sigur Ringi Jóhansson innverða, er á þetta annað andlatið þess að þetta kom fram á árinu vegna brunar í yðnæðar húsnæði þetta fjórði meiri háttar brunin Já, er ekki bara að þessir alburðir gerðist á breðraborgastík og sínum tíma, þá setti þáverandi félags- og barnumálaráþara á laginnar hóp sem skilaði tillögum til stjórnkerfisins með 13 tillögum. Við hefum verið að vinna úr þeim alla tíð síðan og núna eru við, það eru nokkrar sem er, er lokið og nokkrar eru hluti af, af endur skoðuna byggingareglugerð og eftirliti eh, en síðan eru núna nokkrar af þessum tillögum sem var sérstaklega starfsópur sem skilaði tillögum til mín Og ég var að mæla fyrir frumvarpi í dag sem að tekur á hlut af þessum málum. Það er að segja að heimilaskráningu í svona húsnaði, að því gefnu að brunavarnir og aðrir þættir séu uppfylltir og að heimildir séu gefnar þar að leiðandi bæði til slökkulis sem á byggingarfull trúa að geta gengið úr skugga um slikt. Þannig að það er í raun og verið að þá veita heimild til þess að efla eftirlitiðin hefði ekki ljósi alvarleika málum að þetta bregðast miklu miklu sæðar við Jú eins og ég segi að þessir 13 tilögur eru held í all flestar komnar af stað í stjórnkerfinu. Nokkurum er lokið, nokkur er eru í vinsli sem hluta af endiskoðan af byggingarreglugjörð og slíkum þáttum. Einhverjar hafa lokið þegar í gegnum önnur frumvörp en núna er þetta frumvörp að koma hérna fram. Tilögurnar komu bara til mín í, í sumar og við erum verið að klára þær síðan. Þetta byggir auðvitað líka á því að einn tillagan var í hófnum að kanna hvernig ástandið er. Það eru sennilega yfir 2000 íbúar hérna á höfuborgarsveðinu í svona húsnæði, 18 húsnæði, ég geti verið alltaf 3000 á landinu öllu. Mm -hmm. Í þessari konun komi ljósa að húsnæði var kannski í skarra ásíkommulegi heldur en menn óttuðust mm -hmm. en enga síður. Þá, þá er ímislegt sem má gera betur en ég vil líka nefna það að þeir sem eiga þetta húsnaði, mm. þeir þurfa ekki að býða eftir nýðustu loggjafarþingsins eða framkvæmda valsins, mm -hmm. þeir geta auðvitað gengið strax í það að lagfæra sitt húsnaði. Og þetta er allt komið í vinslu. Sigur Rengi og Horsson yfir það að það takkur þetta. Takk. Og þá snúfum við okkur að alltaf öðrum. Forsvæntisráður hefur blendnar ræntingar til loftslagsraðstöfnu saminniðið þjóðana kopp 28 sem hefst á morgunni saminniðið arabísku fyrsta dæmanum. Mestu skipti að þjóðir heims sem vilji ná markmiðum sínum í loftslagsmálum talið skýrt á raðstöfnunni og sínið þær aðgerðar samðar standi. Á morgun verður 28. loftslagsraðstöfna saminniðið þjóðana sett og stendur að minnstakost í tvær ríkur. Markir binda vonir við að á þessari ráðstöfnu ná í samstafa um loftslagsvána því að nú sé allt undir. Nú skiptir máli, segir forsætis á þeirra, að ríki heims fariða sína árangur í að draga úr losun og færast nær kólefnisluðleysi. Já, þessi rástefna er mjög mikilvægt. Það skiptir málega hún skilja árangri og Ísland mun þar koma með mjög skýra afstöðu. Við viljum uh, halda markmiðinu sem var samþitt í Paris um að hitast í hækki ekki umfram einu og halva gráðu. Það eru þetta rísamál. Við tökum mjög skýra afstöðu með útfussun jarðefna Elsneytis og að nýðu greiðslum til jarðarna elsnittis verði hægt. Katrin segir að á loftslagsraðstöfnun í París árið 2015 hafi alda bjart sínir yfir, síðan þá hafi ekki miðað nægilega rætt. Hulmengil átök hafi verið í aðdragand á þessarra raðstöfnum, líka mikið tekist á um fjármöfnun aðgerða og aðstöðumun heimsluta. En samkómulag hefur tekist um að stopna alltíðulegan loftslagshamfara sjóð og um hann verðir rætt á leðtúafundinum. Fórsætisráður að mun gera grein fyrir því síðar. Ertu bjart sín á neðustöðuna? Eins og ég segi, það eru blendar væntingar um, en ég held að þó að ég sé kannski ekki endilega full bjart sí að sem flest ríki sem vilja uh, ná þessum markmiðum að þau tali með sem skýrustum hætti á þessari ráðstöfnu og sínum fram á þær aðgeri sem þau eru að ráðast í. Mælt verður fyrir þingsáruðunar tilögum um aðgerða áherslan í málunum íslenskar tunga og alþengja næstu dögum. Eflaða tekstun og talsetning og sérstök áhersla er láða íslenski kennslu fyrir fulldörna innblýtjendur. Í november í fyrra var sett á lakirnar að tilögu fórsættisráþara ráþara nefndum málefni Íslenskunar. Fimm ráþara er eiga sæti í nefndinni sem kynnti í dag 19 tilugur að aðgerðum sem miða því að styrkja stöðu tungumálsins til framtíðar. Það er ímist teknolóftu um það að við þurfum að verja næðins betur vegna þess að við búum bara í heimi. Það sem er mjög, einskær mjög mikið nótuð og við finnum fyrir því. Auðga á talsetningu og tekstun á íslensku, efla skólabókasöfn og íslensku hæfni starfsfólks í skólum og þá er sérstug áhersla lögð á íslensku sem annað mál og íslenskun ám fullorðina innflytjenda. Aðgerinnar kosta 1,3 miljardar króna. Gerðamára áfyrir að svo fjárhæf hækki því heldarkostnaðamat likur ekki fyrir við erum að fjárfesta í tungumálinu og þá um leið erum við að fjárfesta í öflugu mentakerfi sem skilar okkur í öflugu hagkerfi Þetta tekst ekki bara í gegnum stjórnvöld Þetta tekst með því að öll þjóðinn takir þátt í þessu og sé meðvitu mikilvæg þess að við þurfum að hlúa tungumálun okkar Hefur þú áhyggjur af stöðu íslenskverð tungu? Mm, já, hann má segja það Af hverju? að því að krakkar e, kunni ekki að tala margir í dag. Og því að úrlingar eru bara að byrja að slætta svo mikið og taka inn ofra önsku og já, önskar e, er orðin bara svo ótrúlega stór partir af, bara dæla við talið hjá okkur. Bæði og, nú eru við hérna með allt í kringum okkur nefndu minna og grinda bygg og það er voða mikið um það að þau séu að tala sín á miklu á önsku. Hvað getur við gert til að bæta stöðuna bara aukið kjenslunni í skóla og hætta þessum símjóttkun það er bara meira efni á íslensku íta íslenskunni meira, meira að þig og brína fyrir krokkunum hvaða er nöðsynlegt að, að tala íslenskuna gerir þið eitthvað sérstakt svona til að passa upp á tungumálið nei <laughs> neipur að tala já, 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 já. Vissulega ekki, ekki bein. Jú, stundaginn. Um daginn vorum við hendar í svona leik að við máttum ekki sletta neitt á ansku. Já, við reyndaðum það. Gekk ekki mjög vel. Jú, nei, það gekk ekki mjög vel sem að einmitt uh, lýsi í svolítið hvernig þetta er í dag hjálunum. Já. Hjá Já. Já. Öfnlags ástandið í síþjóðar með því versta í samanbyrði við önnari eða í spjöðíki. Hagvöxtur hefur verið neikvaður tvo árs fjórðunga í rað. Þetta þýðir að formlega megi segja að efnahagskreppa sé skollina á Ísvíþjóð. Efnahagur landsins dróst saman um 0,3% á þriðja ásfjóðungi og 0,8% fjóðungin á um undan. Enganeysla dróst saman um 0,6% og hefur hún mingað 5 ásfjóðunga í rauð. Greiningadelt Svetbank, eins stærsta banka Svíþjóðar, segir að ekki hefur orðið viðlika samdráttur í enganeyslu sænskra heimila í um 30 ár. Verðbólka er 6,5% og stýriverkstir eru 4%, þeir mestu í 14 ár en þeir stóðu í 0% fyrir einu og halvu ári. Atvinnuleysi er 8% og ríkistjórnins bá er 0,8% samdrætti yfir allt árið 2023. Meirilluti svíja er með fastegnalána á breytilegum vöxtum. Hverskins stýriverkstabreitingar hafa því mikil áhrif á kaupmátt svíja gerð þeirra áfeyrar á ástandið versni jafnvel enn frekar á næstunni. Hagfræðingar spá köldum vetri í korta veldu en telli að aðvunarið sé aukist ekki mikil aukist að yfir höfuð. En er því talin vona á mjúkri lendingu en hagtölur næsta ásfjörðungs skera úr um það. Dag upp í Ekkertsson borgastjóri fældi í dag á Oslo ára tríða svo kallaði í heimörg. Tríða þau verið flutt á austurvelda sem ljóst þess verða tendruð, að verða tendru við h Jólatrið er gjöf frá íbúðum Osloar en sá síður að flytja tríð þafan hefur í lagður af. Tríð verður skreitt með 6.800 ljósum, 120 gildum jólakúlum og stjörnum á toppnum. Og þána Bergstedt, hvað ætlaði þið að bjóða upp á íkastlössu kvöldsins? Já, það verða eins konar greni nálar því margir óttast að íslenskan beri sitt bar ekki mikið lengur. Nefna Íslensk stjórnvöld uh, þeim takist uh, þar sem þau ætlaði að ætla segja eftir þau kynntu í dag aðgerðaráttun til að efla íslenska tungu í dag sem felur meðal annars í sér auknar kröfur og kvata til innfriðinda til að læra íslensku, þannig að ræði við ræðið við Lilju Dögg Alfredsdóttur menningamálaráð þeirra á eftir. Svo er það COP28 lofslagsrástefnan sem hefst á morgun. Við ræðið við þáttökundur frá Íslandi og líka við Sigriði Margreti Ottsdóttur, frankværtastjóra SA, um hvað íslenskt atunlýf hefur fram að færa í baróttunni gegn uh, lofslagsbreytingum og hvers vegna gengur svona hægt að draga ár losun á Í Takk fyrir þetta, Berg Steinn og efni Karslöfsins í kvöld. Við hlum eins og þeirra lítið er núna til veðurs. Það er öllu hæð yfirgaranlæntis með stjórnarveðurinn hjá okkur næstu dag og sér til þess að norðurlaga átturður áðandi með jælgjum á norður og austurlandi en björnstu siðra. En svo oft áður þá kólunar með norðanáttinu og búa smáfi frosti við þess hvar. Það er hrapp guðmunds og viður frengu fyrir nánar yfir að horfður næ Ísland hefur leik á HM hvenna í handbólta á morgun þegar að liðið mætir Sloveníum. Flestir leikmenn liðsins er á sínu fyrsta stórmóndi, enda 11 ár síðan Ísland spilaði síðast á EM eða HM. Hvenna landsliði fótbólta er svo samankomið í Wales þar sem að framöndanir næst síðasti leikur liðsins í þjóðadeildinni. Leikmenn segja þróun liðsins í keppnin í höst vera góða. Og breyðafleik spilar síðasta heimalegsin í riðlakeppni sambandstildar Evróbu í háteginni á morgun eftir mikið hringlá, leikstað og leiktíma. Ekki missa íþróttum eftir andartag. Og nú ætlum við að hrifja upp helstu að tríði fréttatímans. 8. og 15. ára dringi voru drefnir í skot ára sem Ísraels hers á vesturblakkanum í morgun. Viðræðirum opnulega og gasa sem senn rennur út standa ennifir. Jörð á reykinni skaga hefur látið verulega á sjá eftir jærhræðingarnar undarfrafnar vikur, grjótrun hefur orðið víða, nýjar sprungur myndast og eldri sprungur stekkað. Lagreglan í Vassmenniðjum rannsakar hvort reykja megi skemmtir á vassleyslunum til eiga til refsi verðskáleisis. Fyrirtækja eigandi segir ramaksleysi, yfirvofandi, vassleysi og bylun í herjólfi sína að skoðaverði ástandið. Rúmennskur Karlmaður á ferktursaldri lest af sárum sínum eftir eldsfóða í stangarhjölum helginna. Þetta er annað döðsfallið á skamjum tíma vegna eldsfóða í atvinnuhúsnaði þar sem fólk býr. Tæpum 1,5 miljardi verður varðið í aðgerði til bjargar íslenskri tungu sem kynntar voru í dag. Ebla á tekstun og talsetningu og rík áhersla verður lögð á Íslensku kenslu fyrir innblýðindur. Þessum fréttatíma er að ljúka og nú kom það íþróttum, veðri og svo karsleysi. Nýjastu fréttir má allt að finna inn á rú.reis. En næstu fréttatímar, þeir eru í útarf og sjóarbyr kl. 10 í kvöld. Við sjáumst á, verðið sæl að sinni.